yɛltɔɣa bihi. To, di viɛla. M ma sa, chahi ti nya nya zuŋɔ premier maa a ni kana ti mi dundɔŋ maa di ni kpe shɛm, di yɛlli kam, wula n-nyɛ a take zaŋ kpa? La boli ma, wula ka a boli ma? Eh, m bɔla m ma sa. Sokam mi a la je waligu. Bee ka la? N na bɔhi a yuli. So m bi bɔhi a yuli a mi tuɣi fiila maa. N naan ku tuɣi fiila maa. Ni shɛba bee bɛ ni introduction a mi la. Ɛhɛn. M mi bɔhi shɛba bɛ yuya maa. A gba yaa boo. So salam. Pumpɔŋɔ yi a general take in this movie ŋɔ maa a ni kana maa a maŋmaŋ wula ka a yi dundɔŋ maa attendance maa movie maa maŋmaŋ wula ka a nya? Ɛɛn yɛlimaŋli nyɛla salo maa ti suhu paligiya bɛ yina pam. So ni kpɛna ti nya bino maa puuni n suhu paligiya. Salo maa yina ti ti n tiɛha dihitabili beni ni Dagbaŋ nim nyɛla ban yɛn saɣi ti ti movie industry maa bini. Ka a lahi kana ti lihi movie shɛli ti ni lihiri ŋɔ maa di yuli m-booni Kuri Baŋ Yili. Sokam mi ninvuɣ so ŋun direct li maa o ni niŋdi n yɛrila a bi lahi kɔɣi ŋuni n-direct li. So story maa viɛli pam ka action be di puuni ka tim be di puuni. A lahi kana ti lihi film maa binshɛɣu bi pooi because ŋun ŋun yɛra ŋun bela di Ah, a bela film maa ni? N bela film maa Come on. So yɛli ma how many roles ka a play movie maa ni? Movie maa puuni n play 4, 5. 4, 5. 4, 5 ka di tom na bi naai because bi ku niriba film maa ni, n mi na bi kpi. I mean, na bi kpi. Di zuɣu n na bi zani 4, 5. So scene dini ka a play ka a mi an ku kuli ka dini bɛ a mind? N tiɛha last scene maa girls bibaayi n niŋ tiŋ ŋmari n tiɛha naazo laasabu n nyɛ ma so ka girls bibaayi niŋ tiŋ ŋmarili n zu naa nyaanga so bin zu naa maa nyaanga n niŋ wula ka n gbahi ba. Ka chaɣi bi baŋ ya ni chaɣi bin yɛli so yɛltɔɣa maa ni chaɣi ba. So last scene maa n tiɛha 4, 6 maa puuni. Ka a niŋ film maa ka niŋ film maa. Wow. Year ŋɔ NMA, Northern Music, Northern Movie Awards. A faali ya? To Northern Movie, yes, n faali ya. How many categories ka a faali? No, dibaayi ka n faali. Dibaayi ka a faali. So a nyɛri zaa? Like, a nyɛri zaa nomination? N nyɛri zaa nomination. N faali la best comedian. After best comedian maa yaa ka n lahi nyɛ ŋun faali like supporting role. Supporting role. That's very good. Ti kuya ka paɣi. Salam.